Bwri Bwsa asake bumang bupharo kiri koro ngla jago bahake naikolnai bahake pusinai nokni ongkhori thangke khasu bujo ungjanglayo tamoba ungno phiaba Khwlai Bwsa asake kha thonthon ungjanglayo ani Khwlai Bwsa mungsa kirina korei phiaba tabo tong ktal boyar slai jago Bwri Bwsa no pusina jesuk kiri koro nanglajak Khwlai Bwsa no pusina tepse wana masingja nokni ongkhori thangke biang thang boro thang chejagya Khwlai Bwsa ro buni Bwri Bwsa no choponani bagui khoi sanglaijak agi hinke buni dofni slarok bai Romjakkha hinke tiprajak bwri rokni character rokni bukhak yashi surjago phiaba taboktai buni dofani bukhak yashi suna nangaliya thangnai sani saltam siko Kupulwng amchini kwrung sawo bwri khorokni palpal khlai Rompherejangmani haino hai amnam sitra tongmuni bahai bukungni kagyasani swkangno mungya kami amchayo akol sitra tongmuni buthai thaimani nukjagese phaijauka Patimungo sawimankha thanai talsini swkang umor sojagya Bwri Bwsa horo buni nogo tibi nanyan hnei thangmani mungya kami tipra bosti kamiwo rel lamao tiprasa sikla bosulo Khorok bwri chwak kefek umor sojagya Bwri Bwsa no tibi nai kipil phaimani tongma jorawo kasulaye bukuk muthublai palpal khlai Rompherelakya nogo kebno saka hankangke buthari khibnai hnei sikri chokro damro jamabai kebno saragliya phiaba talsini yagulo Bwri Bwsani sak deria tal juda nogoi Bohokto sama nugoi sakham nogo tlangi cheri nake sawimankha talchinini okchujak umor sojagya Bwri Bwsa opatimano thongbu prai bumambuphano samani yagulo mungya kami thanawo mamla khlaikya bwrini bupha phungo mamla khlaimani damtinini yagulo no Rompherenai Khorok bwri no romimankha mungya kami thana police patimungno kitingui Khorok bwrini mung khuino mamla angkha hni saka mungya kami thana police oshi Gautam Deburma mamla number angkha 06/2024 of 19/04/2024 U/S 376DA of CRPC tei kok tomani bising tei sawi mankha o mamla no telemura thanani women police officer ni yago yapar rejakha ashok simia torba nogo tisa jangai hne saka oshi Gautam Deburma Hungni patimungo je Khorok bwri camera Romjakkha abo bobo hai bujorte boroni doshi khaibar jaha Oke tinino kaisa case register khakya horo kopindro tilbra ni Khoroksa borogo amchani no mungya kami amchani min no khongai tilbra bosio je Khorok bwri chraibong parani no tolendro tilbra Jyotish Kumar tilbra Rajkumar tilbra tai Torun Kumar tilbra boro Khorok bwri miliboi bini kopindro tilbra ni besajugno थांनाय 7-8 मास आगे बरो बनो खक्या रोपे सोपरे थाइलाक्या दर्शन खालाक्या के ताबु नंके कोपिंजोति ब्रह्मज जे काजल बुम खलिया बो गेके ताबु प्रेग्नेंट दहा आंमनि 6-7 मास नाय गाबन दि बगाय सम कमप्लेन खक्या एमानि परे जों जे Khorok bwri जे तमानि आसामी जों बरनो रंखा Rwnai borok chini police custody o tai Bwsajo nobo sungta medical khlai tonobo tai asami no sungna court khlai donai sir bini to jehetu omor soksuya je sakderia bono hapang ekba sorkarni bekhakti kono process datong je sak kengrene bagira ko hai abo जों chini authority side dongo abo buti hege bono sorkarni subida diman abo sungnai dongo section number case number basa abo case man hingke mundia kami case number 6 2024 abo kai 376DA di section 6 pokso ek case laija police ne samung police khlaikya kerengni samung dorbar no khlainai tabuk sumungke obose o Khorok bwri Romphererongni bere okchugjak bwrini bohogo tongma srani bupha sabongnai Romphererongni bere Khorok tam umor chichar laija tei Khoroksa hangke umor chichar ni kusu bwrini umor jotoi chidok sikon tamu ungnai o umor kasugya tiprasa Bwsarongni thinang tamu ungnai tei talani yagulo asainai asrai Bwsani thinang bupha mungkri Bwsada ungnai sabo ungnai asraini bupha hakida komor basinai tiprasa sikla salairo sumung kotor asaja tiprasa dofa hodawo belekino sitra tongmung munam tongmung dofano komori mano obohaino tabuk mangpli mujagi tongkha tiprasa dofa hodawo je Rompherenai rok nang jotono sinewna sineyo wai bisoro Romphereka nono borok apro waisa na ulo borok Romphereka Bwsa na
Khorok buri Romphereka engkai wai besar Romphereka no borok wai besar Romphereka borok waisa ganam nago tunari febro Nogo tuni pia. nangapri chiri khogli ada Jiri khongna thanga bukung thu ta se. Khorok buri ngan ni manapon sapali ata nini serai je khulok mani je asak din kolok ma sal kolok ma norok bahai ki bodi ki saimali yakaba tabu bobo hai nugui saiman khandro Tao kai saima mane asak din khai to sakango khai to bo siklani mesing ja ga mesing mane kai abo sakango 2-3 bar mesing ka ma khai to kai abon pore ongya tong ka tin abo hai 3 mas rok 4 mas rok kon pur 5 mas rok tongo kai abon pore tai saung phiru kon pur kai 6 mas rok tong phiru kai ongya phano ongya nai nai gana ko ni nai tong kai tai saung phiru bodi ki saiman khandro Romphere jak mane Romphere jang bo saima ya ngai ta khai tini dara no telang naiga de bo telang thangka doctor phone naiga na ko yong ni saksori ta mong kha hene phone ko naiga na hene mian doctor telang thangai doctor na tekal khai borok na ka ham kai nai kha po borok ka ham kai nai ka hangai dara sai re phakya phone ko re phakya nene serani aro mohai yung jak ko munai hene sai re mohai bobo hai sari ke nin serani bohogo serai tong butere tong hene sai ro horo doctor he sau hangai nin cheri jam saga no phai ke nogo phai ano sungka nin bu pha sau nin no sajung no ka hambai sung nai ga de sabai tam ya gui de ya sab bola jor khai da khlai kya hene hangai an cherai no ka hambai sung nai kya sungka hangai bola se jawi sara gya monas nogo sakai no bo thana ni hene himpo hangai no sai rekha bu phas ano sungka nin cherai no sajak tam saka hene sung mane ano khai sara gya hinang saka hangai bu pha koi no sung nai kya hangai japde bu sung nai kya bu phano sai rekha hangai ano khai bu tam phano ni saka bu phano mohai borok ano mohaya ekdom sai ke sari tala sari bo tv nai phai mani lamao borok khorok boi jong ko chwa kefe chwa ngongjak malai ei bo saisung tv nai phai mani nogo khorok kefil phai mani bono lamao nugui yak romboi bukhung muthoi bolongo dawi Romphere ka po hini sau hungkai nanga sakdin tam phai tong khanogo saimaya jongkhai to sian bagoni tongkha nungtam ma sakdin nogo saimaya ba hini sa mani borok ano nogo ta sa de hi sau